еще и вышивать смогу. И на машинке тоже. Просто неохота.
Баракер? Хоза жикет тюфтеннен, сендереген темли темли миктерди. Мине уғры юқты сөйтіп, үйәді қалып берді. Сегодня каймакты тамам ашып өткен бүйрән.
Сабайдарға яқын келген суға бүлді. Бұл қызық кетілді. Рәмейді тағы білім. Басылып кет. Дұрдаяғының бірі әлі балдаға болмаған тұп.
gerek. Burada, Hüseyin ya Hüseyin. Bizi aşağı bak baba. Kim kim? Hüseyin. Hüseyin. Kum, Hüseyin bir doğum. Büyü hayvanı. Büyü hayvanı? Evet. Bu uydu bu katıya. Benim, avaldan bulanım var. Dönün uzaktan, kurgun kasa bir doğum. Ede gelene barın karayız. Yindire git yanımızda. Aşağı kayın olsun bizge git. Ede gel, ede. Yok yok. Barmağız yok. Hey. Oy bu kasayı. Min de barmayın. Oy. Бигрек. Ашай мало ине, гидрек. Бурик.
тузун арете, еще кет бары балы кайтыр, бына көрерген. Бұл мұйнақ бай таушы. Мұйнақ бай? Астанада бал ямай, шуның сөзіргә елән ел.